Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Hnub no kuv xyeej sij hawm hab rov qab coj peb los kawm lus Nyab Laj txuas ntxiv. Es lub sij hawm hnub no, lub hom phiaj uas kuv coj peb los kawm hnub no, kuv coj peb los kawm txog kev sib hlub nyob ntawm peb lub neej. Lub hom phiaj los yog txoj kev kawm hnub no ntawm peb yog kev hlub thiab tshoob kos, tình yêu và lễ cưới. Thawj lo peb yuav kawm no yog lo hais tias nyob zoo phooj ywg, lus Nyab Laj hais tias xin chào bạn. Yog peb yuav teb tias nyob zoo, ces peb teb hais tias xin chào. Peb yuav nug tias phooj ywg koj npe hu li cas? Lus Nyab Laj qhia peb li no hais tias bạn tên là gì? Li cas hais tias yog peb lub npe hu ua Hli, ces peb yuav teb hais tias kuv lub npe hu ua Hli no. Lus Nyab Laj hais tias mình tên là Hli. Koj puas tau muaj tus hlub? Nws hais tias bạn có người yêu chưa? Kuv tsis tau muaj phooj ywg. Nws hais tias mình chưa có đâu bạn ạ. Yog li kuv ua koj tus hlub puas tau? Nws qhia tias vậy mình làm người yêu bạn được không? Yog tau ces peb tias tau, được. Yog peb yuav txav los kawm lus Nyab Laj mas nws muaj qee lo uas nws siv ib lo mus hais rau ob peb lub ntsiab. Nyob ntawm txoj kev sib hlub, sib tham ntawm txoj kev txij nkawm los yog hluas nkauj hluas nraug, ces lo lus anh ntawm no nws yuav muab siv los rau ntawm tus txiv neej, lo lus em ntawm no nws siv los ntawm rau tus poj niam. Tab sis nyob rau hauv ib lub cuab yig, hauv ib yim tsev tib neeg, hauv ib lub neej uas hauv tsev neeg lawm no ces lo lus tias anh yuav yog tus tij laug, ho lo lus tias em no ces nws yog tus kwv. Ua li ntawd no yog peb nco ntsoov qhov no. Yog peb twb nkag siab lawm ces peb rov qab txav mus kawm txuas ntxiv ntawm no. Ntawm no peb yuav kawm txog lo lus tias kuv hlub koj. Piv xam li hais tias tus txiv neej hais rau tus poj niam ces nws hais tias anh yêu em, ho yog hais tias tus poj niam hais rau tus txiv neej ces nws hais tias em yêu anh. Lo hais tias koj puas hlub kuv? Ntawm tus txiv neej hais rau tus poj niam tias em có yêu anh không? Los yog tus poj niam hais rau tus txiv neej hais tias anh có yêu em không? Kuv hlub koj tag siab, los yog ib yam peb Hmoob hais hlub tiag tiag tej ntawd. Yog tias tus txiv neej hais ces nws hais tias anh yêu em thật lòng, tab sis yog tus poj niam hais no ces nws hu hais tias em yêu anh thật lòng. Ua tsaug, lus Nyab Laj hais tias cảm ơn, los yog muaj ib txhia lawv siv lo no hais tias cám ơn. Lo hais tias koj zoo nkauj heev, lus Nyab Laj hais tias em rất xinh gái. Lo hais tias kuv hlub koj heev los yog hlub koj ntau heev, lus Nyab Laj hais tias anh yêu em nhiều lắm, los yog em yêu anh nhiều lắm. Kuv muab ntiv nplhaib no rau koj, lus Nyab Laj hais tias anh trao em chiếc nhẫn này. Ua tim khawv kev hlub ntawm wb, nws hais tias chứng minh tình yêu giữa đôi ta. Txuas ntxiv los hais tias, kuv thov cog lus tias, Nyab Laj hais tias, em xin hứa rằng. Yuav khaws zoo cia, sẽ cất cẩn thận. Thiab niaj hnub coj ntawm kuv sab tes, và luôn đeo trên tay em. Los tias, kuv mus thov niam txiv, anh đi thưa cha mẹ. Tsis ntev no yuav tuaj nug koj, không lâu sau sẽ đến hỏi em. Thiab tos koj mus nrog kuv nyob, và đón em về ở với anh. Wb yuav npaj ib rooj tshoob, Nyab Laj tias, đôi ta sẽ chuẩn bị một lễ cưới. Loj thiab zoo heev, lớn và hoành tráng. Lo lus hoành tráng ntawm no yog zoo heev. Sib hlub mus ib txhis, lus Nyab Laj tias yêu nhau mãi mãi. Ua tsaug rau ib tsoom Hmoob uas nej pab saib thiab caum kuv tshooj YouTube no. Peb cov kwv tij Hmoob uas nej twb txav los nrog kuv kawm ua ke lus Nyab Laj no, thov nej pab like lossis subscribe kuv tshooj YouTube no, es kom kuv haj li muab siab rov qab ua cov video uas yuav qhia lus Nyab Laj txuas ntxiv rau yav tom ntej. Ua tsaug ntau. Nyob zoo thiab sib ntsib dua. Xin chào và hẹn gặp lại.